Карса ГАИ-лӧн сотрудникъяс петкӧдісны йӧзӧс сотчысь керкаысь. Антон Размыслов да Руслан Забоев петкӧдлісны ассьыс смеллун. Тӧдчӧдісны МВД-лӧн пресс-службаын. Дежурнӧй частьӧ воис юӧр, мый Морозов улич вылын сотчӧ общежитие. Медводдзаӧн сотчанінӧ воис ДПС-лӧн экипаж. Полицейскӧйяс витӧд судтаысь петкӧдісны мужичӧйӧс, а сэсся кывлісны, мый кодкӧ корӧ отсӧг. Вӧлӧмкӧ, ӧти патераын олӧ гозъя, гӧтырыс воштӧма садьсӧ. Полицейскӧйяс петкӧдісны гозъяӧс мӧд этаж вылӧ да сетісны аньлы отсӧг. Ань воис ас садяс. К этому моменту к горящему общежитию подъехали сотрудники патрульно-постовой службы полиции и МЧС России. Тайӧ кадӧ общежитие дорӧ воисны полицейскӧйяс да МЧС. Найӧ ӧтвылысь эвакуируйтісны мукӧд олысьясӧс. Кык мортӧс сетісны медикъяслы. Ставнас сотчанінысь вӧлі мездӧма-петкӧдӧма 50 мортӧс. Би вӧлі кусӧдӧма. Сотчӧм заводитчис кусӧдтӧм куритчан вӧсна. Тайӧ помка индӧма медводдза кывкӧртӧдъяс вӧчӧм бӧрын, тӧдчӧдіс Ирина Волк. Вылыс Максаковкаса Ягкар микрорайонын олысьяс сёрнитісны мэриякӧд Сыктывдін район да Сыктывкар костын шойна вӧчӧм йылысь. Водзынджык йӧз вӧлі элясьӧны, мый му бӧрйӧма абу колана ногӧн. Му пытшкӧсса ваыс вывті вылын веркӧс дорас. Сыктывкарса администрациялӧн ЖКХ юкӧнӧн веськӧдлысь Александр Гонтарь шуис, мый Вылыс Максаковкасянь шойнаӧдз 3 километра, а Гӧрд Затонсянь 9 гӧгӧр. Шойна вӧчтӧдз колӧ вынсьӧдны уна кабала Роспотребнадзорын. Колӧ гӧгӧрвоӧдны, кутшӧма шойна вермас лёкмӧдны татчӧс вӧр-ва. И сэсся ставсӧ донъялӧм бӧрын лоӧ гӧгӧрвоана. И сэсся ставсӧ донъялӧм бӧрын лоӧ гӧгӧрвоана, позьӧ вӧчны татчӧ шойнасӧ, тӧдчӧдіс Александр Гонтарь. Став колана официальнӧй процедураяс бӧрын мэрия юӧртас кывкӧртӧд йылысь олысьяслы. Сыктывкарса Тентюков нима улич вылын йӧз асалӧмны 31 му юкӧн. Водзынджык йӧз элясисны, мый Кутузов да Петрозаводскӧй уличьяс туйвежын абу тротуар. Туялӧм бӧрын лои гӧгӧрвоана, мый муыс оз тырмы. Йӧз сувтӧдлӧмаӧсь потшӧсъяссӧ ас участокъясысь петӧмӧн. 80 град йӧр видзӧдлӧм бӧрын кывкӧрталӧма. 31-лӧн потшӧс сувтӧдӧма торкалӧмӧн. Оланпас торкалысьяслы мӧдӧдӧмаӧсь юӧръяс, мый потшӧс колӧ вештыны либӧ найӧс мырдӧн вештасны. Оланпас торкалӧмысь вермасны штрапуйтны 5-сянь 10 сюрс шайтӧдз. Куим район Комиын кад кежлӧ шуӧма ӧпаснӧйӧн. Сэтчӧ вермӧны усьны «Союз-2»-лӧн юкӧнъяс. Космическӧй аппаратлӧн ракета-носитель лоӧ лэдзӧма июль 7-ӧд лунӧ 11 час 30 минутсянь 13 часӧдз. Резервнӧй лун — июль 8-ӧд лун. Усьны ракета-носительлӧн юкӧнъяс вермасны Удора районса Вашкаӧ либӧ Княжпогост да Кӧрткерӧс районса Железнодорожнӧйӧ. Комилӧн вӧр-ва министерствоын да Плесецк космодромын уджалысьяс ӧтвылысь самолётсянь видзӧдасны, кытчӧ усясны ракета-носительлӧн колясъяс. Мед эз ло неминуча, йӧзӧс корӧны, мед найӧ оз ветлыны индӧм районъясӧ. Июльсянь Сыктывкарсянь Казаньӧ да Архангельскӧ кутасны лэбавны самолётъяс. Тулыснас республикаса юралысь Владимир Уйба да Архангельскса губернатор Александр Цыбульский сёрнитчисны, мый гожӧмын Архангельскӧ лоасны авиарейсъяс. Сьӧм вичмӧдас кыкнан регион. Сёрӧнджык Петербургса экономическӧй форум вылын Коми Республика кырымаліс Татарстанкӧд ӧтув удж йылысь сёрнитчӧм. Тані жӧ вӧлі сёрнитчӧма лӧсьӧдны Сыктывкарсянь Казаньӧ авиасообщение. Владимир Уйба тӧдчӧдіс, Комилӧн правительство шыӧдчыліс федеральнӧй шӧринӧ, медым тайӧ маршрутъяс восьтӧм вылӧ вичмӧдасны федеральнӧй субсидияяс. Тайӧ лунъясӧ Сыктывкар — Казань да Сыктывкар — Архангельск маршрутъяс сюйӧма субсидируйтанъяс лыдӧ. Рейсъяс кутас вӧчны «Руслайн» компания кыкысь вежоннас, тавося июль шӧрсянь декабрӧдз.